aphrangsi lalo, nangtum pherangke bitung aphan kachopha ateng pen, apor ateng pen nangpele apot, nelitum aning aklong pen chorolo. Lapen pini labangso pherangke amei mate labangso press meet amei along Karbi Anglong arat do-an atum nangkelangdun atum aphan tame aphrangsi neli kardom pajirlo, kardom. Patumi Paipai 27 adap bai 7 ra minute 30 apor ahut lapusonsi inut APHLC Central Committee along Youth Wing along Secretary Sar Sersing Bey akehai, alangli lapen alangli team atum bangphli, alangli cheponsi alangtum kadokave bangpho damsi, kedamtang Diphu Lumbajong ex candidate Sar Rajen Timung hem an pelelo lapen haladak kedam lake alanglitum Sar Rajen Timung aphan therhap damlo. Lasi halabangso alam kether kehap dam lake nelitum aning kedukpiklo, laso aning duk pensi pini nangtum pherangke amei aphanta nangphan nangkoklo. Lasi nelitum Karbi Anglong arat aphan kepachini lahelo, je alanglitum hadak kether kehap dam alam Sar Rajen aphan therlo, je nangpethilotji, nangphan nangpathithe te nelitum aning ingsamse, lapen ne nangpathivekji pusi kipu. Lason apor ahut Sar Rajen Timung apei lapen alangli hem asor alanglitum pudunlo, po chukur chohang alam kali, mo arnisi kopine pina lote nangli adai ado che-en nangji pusi pudunlo. Lason apor ahut Sersing Bey akehai alangli chethakdunlo. To labangso adai ado ne che-enpo, jail sita ne si damji pusi alangli chethak tekang pusi. Lasi alangli inut APHLC Central Committee along inut a-leaders keklem nangji ba keklem nangji asai langno, lason asai langno kejapon nangji a-team atum aphanta lason ke alangli leader ot kali pusi nelitum pulo. Lapen kopi apotsi alangli la-an alam aning ithi, aning ipung, aning idar pen Sar Rajen hem alangli lapuson asai langno dengponlo ma, laso ajai mek. Lake nelitum kachini lapen kachesardun ateng pulotangte alangli Sersing Bey achor aphan, alangli TET a-teacher, alangli chor aphan Sar Rajen Timung si alangliphan ka-transferji pu alam pen apotsi alangli labangso asai langno dengdamlo. Bonta lake ingnek meme alam, Karbi Anglong arat atum ta chini tame. Sar Rajen Timung jongsi inut a-tutor atum aphan katerekji ba ka-transferji ajakong do pute, alangli pini CM si anghoi si alangli ingni pole. Bonta alangli lason ajakong ave, lake kadokave osomar osomar ta chini. Lason jongsi alangli inut avoreng avarsai klem aphan, chokamar aphan jongsi alangli katerekji ba dak kepangni ajakong do pute, Karbi Anglong along voreng avarsai chokamar atum an tame alangli jongsi damphurpo kente. Bonta lake nelitum kachini lapen kachechardam ateng ke lake ketop patam pakpon, lake alangli keklem thap. Sar Rajen Timung aphan ke nelitum kachini lapen kachechar ateng pulotangte APHLC klemrappet ahut pen tame, Sersing Bey akehai lake Sar Rajen Timung aphan loksi alangli ke-target. Pi apot ma pulote kedamtang MP ahut song pho atum chelangpet pen tame Sar Rajen Timung ke lead si 38,000 lang. Tangte halabangso non Sar Rajen jongsi hadak haidetlo pulotangte alangli CM mandetpo pu labangso alangtum kaphere pen ajok Sar Rajen Timung aphan ke kalili kalanglang kecheng ahut pen tame nang-target si non kedamtang alangliphan APHLC Central Committee pen masi alangliphan already terminate det. Te non terminate det, alangliphan expel det aphi ke ako puthot alangliphan rithuthedet nangpo ke. Sitame nelitum a-Sar Rajen Timung lapuson alangliphan expel det pen sitame a-party kaprek alangli kedunji aning hanghe. Mane BJP along, mane Congress atum along tame alangliphan hang-olo, la sitame alangli dun aning hanghe. Alangli ke Karbi Anglong arat aphan regional political party pensi klem pangcheng apotsi alangli regional political party si non ta alangli arjap thiplo. Ako puthot alangliphan expel det sitame Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong akemang akar-i Hemprek aphan kepachunvekji aphansi alangli abangke arjap thiplo. Tangte labangso alam langdam pulo tangte Hemprek nangji pu aphansi pathi nangji ma, Hemprek nangne pu aphansi nangpathilotji pu alam ningje nangji ma. Kedamtang Doctor Momin alangli ke Hemprek nangne pusi pu. Tangte Doctor Momin ahem alangli damsi, alanglitum a-team pen damsi, nangphan nangpathilotji, nangpathi thete ning samse, labangso adai ne che-enji pu alanglitum Doctor Momin ahem damhailo ma? Lasi lason kalidet nangji, nelitum kipu abang lapulo. Alangli sitame Karbi Anglong arat political party along, a political party along ajoine ilitum la Karbi Anglong arat inglong aso hiyan kachether kachehaplok pen ke alanglitum akemang chunche, nelitum pudamji abang ke. Lasi lason pulo tangte alanglitum jongsi Karbi hiyan aphan jongsi regional party aphan